Hello, Jai Masih. Good morning, all of you. Aji Wednesday ase. Apnan sob ke family members khan ke salam janai di ase. Aji morning moi kunuba New Year stress, STRESS, stress. Ekdam bhabna kuri kena bishi deep bhabna hui jena mon dukh laga bacha ase etu. Eneka na stress thua. Ekdam bhabna bishi hui ja kena mon dukh hui ja na eneka laga ekta nathakibole karne moi kiba ekta kotha kobole ahi ase. Mental stress, ami khan bhabna pra bimar hua. Etu toh is related to our attitude. Etu kot pra ahe koile toh hawa pani laga bimar nohoi. Aro atma laga bimar bi nohoi. Hoile bi atma laga bimar nisna bi thaki de. Hoile bi etu bi nohoi. Etu sob toh etu laga bimar toh bhabna pra ahe. Etu pra ami khan laga bhabna toh olop hushiar hoi kena niju bhal thakibole laga tarika te kinaka hoile bi etu bhabna kuri kena halka eneka shuru kuribi. Nohoile apna serious pra ekdam deep pra bhabna kurise koile stress koile bi ekdam chronic na, chronic gastric koile bi danger wala hoi jabo. Aro etu bimar toh bhabna pra he ahe. The way we think and the way we act or react. Ami khan kina bhabna kuri etu pra he etu bimar toh ahe. It pretends to be optimistic or pessimistic. Positive na negative hobo, etu toh apna opor te ase. A positive mind is wise. Positive bhabna toh ami khan karne bishi gyan buddhi ekta ase, bhal ase. And the balance, etu ase. A negative mind is trouble and pessimistic. Negative bhabna toh biya ase, ami khan karne bimar hobo. Etu karne emotional stress make us insecure and pull us down. Ami khan etu mon ketia chutu hoi kena bhoi pra kisam bhabna kuri ki line te kuli bi ami khan laga life toh niche niche tani kena biya kuri dibo. Positive impact are uplifting and energizing and make us feel secure. Etu pra ki hoile bi eko nohoi koi kena bhal bhabna kuri kena shuru hoise koile moikhan ke takat dibo aro moikhan ke safe kuribo aro moikhan ke khushi ekta bi dibo. So who is responsible for our stress? To iman stress kura, iman mon dukh kura to kun laga risk ase? Stress needs to be handled by each person individually. Aro etu stress, etu ekdam matha bikhai kena mon dukh hua laga risk to ami khan nija personally he lobo lagibo de. It cannot be deleted. Aro ene kiba ekta mobile te photo gana delete kura nisna naparibo. It's our attitudes and the way we look at any situation that determine our response or stress. Etu karne ki laga situation log paile bi, sadi khan khuli bi, paisa thaka khuli bi, nohole ba kiba ekta society laga etu ki koi, apna laga administration handle kura, apna laga ministry, apna laga family, apna laga friendship, apna laga relationship, ki laga koile bi nichu ki laga bhabna ase, etu ase. Manu bi dukh pabo, nichu bi dukh dibo, aro nichu pra administration kura society, nohole ba family, nohole ba church, nohole ba ki line te koile bi nichu bhabna thik thaka nai koile sob ke bi dukh dibo. Apna bishi dukh pai thakibo aro khushi nahobo. Kile etu apna laga bhabna te ki ase etu te decision hoa karne. To kinaka khushi kile napai koile etu sob to moi etu la bhabna pra ola pra ase to. Moi etu la bhabna to thik nai to. Etu karne khushi napai, manu bi khushi napai. Aro nichu laga kam administration, society te, family te bi handle to ulta pulta hoi jai, eneka laga ase. Ek din maiki moita duita sadi hoise hoise. Sadi suda etu maiki mota duita sadi hoi kena tai duijon to honeymoon karne ekta country te jaise hoise. Ena country te jai kena tai duijon eneka country te jai kena to ki koise, hotel, five star hotel to etu loise. Etu to ocean osor te thakise koise. To tai duijon room bisari kena ja time te to etu ocean phale laga room nohoi kena town phale laga, city phale laga room paise. Etu ocean phale laga to room to window nai, veranda nai, eneka. Aro ocean osor te thaka hotel to etu ekla he. To etu mota to etu pani ocean ke sai kena window te bohi kena sabole mon. Etu laga main aim pra tai duijun tu honeymoon jai kena ocean osor te thaka five star hotel tu loi loise. Enaka loi kena thaka time samay te tai duijun ke etu room tu ekta hi khali thakise. Alag jaga te etu ocean osor te hotel tu nai. To enaka thaka karne etu mota tu jai kena saisile, etu ocean phale tu etu window nai, aro veranda bi eku bi nai. Etu thaka pra tai manager ke eman gussa hoi kena chakra kurise koise. Etu ki la hotel room paise? Moi etu ocean osor te moi etu hotel loa tu, moi etu ocean laga view, etu pani, nodi laga view ke sai kena bohi thakibo nimite aro enjoy kuribole nimite moi etu hotel tu book kura laga ase. Ami ke etia etia ocean dikhibole laga window thaka etu room lage. Etia lage, aro etu bi yate hi lage. Enaka koa pra toh, hotel manager pra koise, "Sir, hoi, apna koa bi thik ase, apna nimite, hoile bi ami khan enaka window bonai kena toh nai, veranda bonai kena nai, aro ocean phale toh hawa bishi aha karne sob moi khan toh block kuri kena enaka construction kura time te he ami khan engineer khan pra architect kuri kena enai bonai dia laga ase. Etia toh ocean ke sabole karne window bona room toh napabo," koise. "Etu pabo lage," koi kena chakra kuribo tai laga maiki pra ki koise, "Honey, moi duijun enjoy kura, moi duijun khushi pra thaka, kha la thik, humabole thik, aro bohibole thik paise koile toh, moi duijun bishi important ase toh. Moi duijun bishi khushi toh moi duijun ase. Etu ocean ke sai kena bohibole karne aha laga nohoi. Actually, aji laga honeymoon, moi duijun etu five star hotel te pa toh, ocean toh he important nohoi. Ocean ke saha toh he bishi important nohoi. Actually, moi duijun he bishi important ase. Apna bhabna toh olop change kuribi na," koise. Ena kura pra tai la maiki ke bi hala kurise. "Tui hotel malik khan logot mili kena moi ke kele support nakure?" koi kena aro chakra olaise koise. Sabi, ami etu ocean dikhi dikhi kena window te poa room lage. Tai laga mentality, tai la bhabna tu change kura nai. Iman honeymoon ja toh. Ha, sabi toh. Iman khushi pra ja maiki mota duita toh, mota laga bhabna, tai bhabna nisna hi hobo lage na, eneka bhabna kura karne, sabi toh, situation tu pura hoi jaise. Etia toh first shadi hoi kena honeymoon ja toh, maiki ke tumi hotel malik khan logot mili kena kile moi ke aro dhamki di ase? Ami ki koise, moi laga right ase. Ena kore, "Honey, honey, tai khan etu hotel bona time te he ocean phale dorwaja nabana toh, etia toh kina bhangai kena bonabo?" koise. "Tumi hala nakuribi, chup pe. Moi logot support nakuri kena tai ke kile support kuri ase?" Aro bi khak lagai dise. Sabi, tai bhabna kuri kena aha toh, hotel dorwaja nai, tai laga bhabna toh, "Oh, hosa ase," koina change kurina. No, alag hotel te jaise koile, maiki tai duijun toh khushi hobole thaka. Etu honeymoon toh bitter moon hoi jaise. Ena hoi kena tate pra khora toh, tate pra khorai kena aha toh ghor pungjise. Ghor te bi enaka khushi nai. Aro society bi khushi nai. Enaka hoi kena last te etu mentality pra etia toh pura maiki bi etia toh putur nisna hoi jaise. Moi ki logot log paise na, enaka koina. Aro hotel malik khan logot bishi sorom. Aro etu mota laga mon bitor te toh maiki pra moi ke support kura nai. Etu hi hoi jaise. Tai laga galti, tai la bhabna toh thik nai. Change kurile thaka ekko nohoi maiki. Thik ase. Window nathaka toh ki upai nakuri dilu na, enaka koina. Aro maiki pra bi koise, "Aji la honeymoon toh ocean logot kuribole nohoi, moi duijun ase, moi duijun kuribole ase. Aro moi ke apna hi important ase, apna ke moi hi important ase toh. The choice toh aji toh moi duijun ase. Ocean karne etu kiba etu pani karne etu ke sabole napare," koi kena, "Etu ke sa laga window bona nai," koi kena, "Chakra nakuribi na," koisile, maiki ke bi ena hala kuri dise. Tate pra mon chokom kuri kena, honeymoon bi suru nokura age te hotel booking time te he chakra kuri na suru kuri kena toh, ek hapta bitor te tate pra khorai ase, family bi enaka hoi kena last te etu Tai duijon laga etu mota laga bhabna tu hi change nokura karne tai duijon toh etu ki koi, ghor bi alag alag hoi jaise koise, divorce hoi jaise koise. Very dangerous. Etu karne straight etu bhabna pra dukh pa tu kote ahe koile, etu laga straight dukh tu moikhan la bhabna pra ase. Etu karne ami khan bhabna tu bishi etu ki thik nai, etu tu change kurina, update kurina thakile bishi bhal ase. Aru straight etu mon laga dukh nohoi de, etu matha phale shuru kura laga. Etu laga dukh to bhabna pra hi ahe. To first ami duijon ki laga line te koile bi, etu bhabna to husha pra bhabna kuribi, aru thik nohoile change kuribi de. Etu hisab te he ami khan khushi thakibo de. Etia kiman ekta mon dukh pra straight hoi kena ase. Kinaka kinaka situation te apna aji morning mon phari, matha phari kuri kena mon mon koi thake, etu matha laga kotha koi ase de. Bhabna, ki laga bhabna apna ekdom mon dukh pra, aro bhabna phari pra, apna khushi napai kena, ki challenge pra, ki dukh pra, friendship pra, relationship pra, financial pra, family pra, nohoile ba apna la journey pra, na apna la administration pra, apna la ministry pra, apna etu kinaka hobo na tension hoi kena mon dukh ase naki? Chari dibi, eko nohoi koi kena na, aro Isor ke pray kuribi, eko nohoi. Eneka ki log pai ase, bhal kotha koi kena, aro hosa kotha koi kena, eneka thik eneka chaise koile toh, ekdom alag hoi jabole bi mili kena, aro future te aro bi kam bhal kuribo. Aro etu terabole laga bi terai dibo, eneka laga ase. Hoile bi situation bi napongchi na age te, kineka hobo na koina over tension hoise koile, apna hi olta biya hoi jabo. Aro ahibole laga din te etu bi milai kena nutun kam bi kurile thaka pura flop hoi jabo. Etu pra, "It's okay, it's alright, no problem," na? "It's not issue, eko nohoi." Muk te etu practice kuri kena, bhabna bhal kuri kena, halka bhabna pra, aji morning pra shuru kuribo de koi kena etu janai di ase. Nohoile etu mota maiki duita nisna last divorce hoi kena pabo de. Etu sob to alag pra nohoi. Ami duijon laga bhabna pra ase de koi kena khatta pra biswas manu khan ke koi di ase, aro moi etu topic to continue kuribo. Hunan sob ke Isor pra ashirwad dibi. Amen.